Уӕ зӕрхорз национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Алагиры культурӕйы хӕдзар «Комсомолец» ратдзысты республикӕйы исбонадмӕ. Паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ цӕуы цалцӕггонд. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Фӕзӕгъӕм сын, алы аз сӕ бӕрӕг кӕнын кӕй хъӕуы газы ифтонггӕрзты. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын ахӕм нысанимӕ газы службӕйы кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ та радон хатт сарӕзтой сӕрмагонд рейдтӕ. Фӕсивӕды курдиат раргом кӕныны нысанимӕ арӕзт цӕуы фестиваль «Студентон уалдзӕг». Ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дзы алы аз дӕр зӕрдиагӕй бацархайынц. Ныр дӕр та мадзал рауад цымыдисаг. Бӕстӕйы хицауад промышленнон ипотекӕйы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кодта. Ныр алы къабӕзты компанитӕ льготӕй хуызы кредиттӕ исдзысты. Заводты бӕстыхӕйтты арӕзтадӕн, модернизаци ӕмӕ рацарӕзтӕн. Уый тыххӕй сӕрмагонд бардзырд бафыста хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Субсидиты гуырахст ацы аз уыдзӕн иу миллиард сомӕй фылдӕр. Нысангонд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ иу квадратон метры аргъ 90 000 сомы онг. Хӕдзӕрттӕ регионты ӕлхӕнгӕйӕ та фӕндзай мин сомы онг бахъуаджы рӕстӕг ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц фӕфылдӕр кӕндзысты. Хицауады сӕрдары хъуыдымӕ гӕсгӕ программӕйы руаджы куыстуӕттӕ сӕ хӕрдзтӕ баххӕст кӕндзысты ацы нысантӕн, уыимӕ ма ног проекты райрӕзтыл архайдзысты. Фармацевтон компанитӕ райсдзысты субсидитӕ, цӕмӕй сӕ бон уа бакусын фӕсарӕйнаг хостӕ бынӕттон хуызтыл. Фӕндзайӕ 100 милуан сомы онг хицауад арвитдзӕн инновацион проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Ахӕм хъуыддаджы руаджы ӕвӕстиатӕй бантысдзӕн хосты бынӕттон кондад ӕнӕкъуылымпытӕй ӕххӕст кӕнын. Уый та уӕлдай ахсджиаг у, фӕнысан кодта Михаил Мишустин. Дзырд цӕуы пациентты ӕнӕмӕнг чи хъӕуы, уыцы хостыл. Бацархайыны фадат ис, ацы хъуыддаджы фӕлтӕрддзинад кӕмӕн ис, уыцы куыстуӕттӕн. Фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзысты кусӕнгӕрзтӕ балхӕныныл, стӕй кусджыты мыздыл. Алагиры культурӕйы хӕдзар «Комсомолец» республикӕйы исбонадмӕ ратдзысты, уый тыххӕй ныхас цыд хицауады ӕмбырды. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ныртӕккӕ йӕ «Развитие культуры» паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Объект бакӕндзысты бындурон арӕзтады управленийы бӕрны. Ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй республикӕйы муниципалон скондтӕн ратдзысты скъолайы автобустӕ ӕмӕ бирӕвӕрсыг гӕрзтӕ. В республике активно обновляется парк школьных автобусов для перевозки учащихся. Новые машины уже функционируют во всех районах нашей республики. Мы передаем 7 современных автобусов. Еще 8 автобусов в ближайшее время мы передадим нашим районам. Самая главная задача – это повысить безопасность наших детей. Дзырдтой, куыстдӕттӕн ӕхсӕнады сӕ ахадындзинад чи бӕрӕг кӕны, уыцы ӕууӕлтыл, уыимӕ фарон ӕмӕ ӕндӕр азы бӕрӕггӕнӕнтӕ хыгъды нӕ цӕудзысты. Нымайдзысты фӕстаг азы хатдзӕггӕнӕн ӕмгъуыды цы миниуджытӕ уыдзӕн, уыдон. 44 предприятия вошли в этот перечень. Сегодня необходимая задача поддерживать наших производителей. Для этого существуют федеральные меры поддержки, региональные. Быть в контакте с руководителями этих предприятий и максимально оперативно решать вопросы, если такие у них есть. Дзӕуджыхъӕуы ацыд уырыссаг чырыстон аргъуаны регионалон хайады фидаргӕнӕн ӕмбырд. Равзӕрстой разамынды уӕнгты. Номхыгъды Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчер Герасим ӕмӕ премьер Дзанайты Барис. Уыимӕ ма снысан кодтой кусӕг къорд дӕр архайд ды пъланыл чи бакусдзӕн, ахӕм. Уырыссаг чырыстон аргъуаны адӕмы ӕппӕтдунеон къорд у егъау уӕрӕсейаг ӕхсӕнадон форум. Цӕуы йыл ныр 30 азы, уыцы рӕстӕг иу иу кӕны Уӕрӕсейы абоныл ӕмӕ фидӕныл чи узӕлы, уыцы адӕмы. Ӕмбырдты бацархайынц хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон иугондты разамонджытӕ, бӕстӕйы традицион дины минӕвӕрттӕ, ӕфсӕддонтӕ, ахуыргӕнӕндӕтты уӕнгтӕ. Именно православная вера и наша общая судьба всех тех народов, которые проживают на территории исторической России, вот, объединила и позволила создать такое многонациональное, но целое единое государство. Наша сила в нашем единстве. И я думаю, что открытие отделения на территории Северной Осетии Алании будет очень востребовано, поскольку те культурные инициативы, которые мы видим на протяжении 30 лет выдвигались Всемирным Русским Народным Собором, обсуждались на его очень значимых форумах и собраниях, они очень востребованы. Создание регионального отделения Всемирного Русского Народного Собора Северной Осетии решение важное и своевременное. Сегодня как никогда необходимо нести и приумножать богатые духовные ценности, которыми богата наша страна, наша Осетия. Это эффективная площадка для обсуждения нужных инициатив и решения многих задач, которые стоят перед церковью и обществом. Мы живем в непростое время и только совместно сможем преодолеть любые преграды. Куыстуарзаг ӕмӕ фӕллойгӕнӕг ӕрыгон адӕмӕн социалон контракты руаджы ног гӕнӕнтӕ кӕй фӕзыны, уый дызӕрдыггаг нал у. Цалдӕр азмӕ ацы сӕрмагонд паддзахадон ӕххуысы фӕрцы амалиуӕгтӕ байгом кӕнынц ног куыстуӕттӕ. Нӕ абоны ӕрмӕджы хъайтартӕ дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй спайда кӕнгӕйӕ балхӕдтой кусӕнгӕрзтӕ. Ныр бизнесы кӕнынц фидар къахдзӕфтӕ. Абон ӕрыгон адӕмы ног гӕнӕнтӕ федта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Куыд радзырдта, афтӕмӕй паддзахад дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн чысыл бизнесӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад цы архайд хӕссы, уый Юлиана Кантапаулас ссардта цалдӕр азы размӕ. Кӕны нывӕфтыдтӕ. Сылгоймагӕн йӕ бӕллиц къухы бафтыд афӕдзы размӕ цы социалон контракт бафыста, уый руаджы. Юлиана ӕхцайы фӕрӕзтӕй балхӕдта хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Амалхъомы ӕрмадз бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. У нас тоже предусмотрены, я имею в виду, федеральные меры поддержки, региональные, через Фонд развития промышленности, через Министерство, значит, труда и социальной защиты на территории республики. Поэтому вы посмотрите, может быть, мы уже предоставили грант, я имею в виду, в виде соцконтракта, который реально сегодня результаты, мы видим хорошие, значит, достижения, поэтому и здесь чем мы можем помочь в дальнейшем. Гутнаты Наталья дӕр бафыста социалон контракт. Йӕ разамындӕй ӕнахъом сывӕллӕтты ӕвдӕлон рӕстӕг ӕрвитӕн центр Гудвины фӕсивӕд ахуыр кӕнынц англисаг ӕмӕ французаг ӕвзӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай педагог саразы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, фембӕлдтытӕ ӕмӕ ныхасӕппарӕн клубтӕ. Архайд цӕуы сӕрмагонд методикӕйӕ пайдагӕнгӕйӕ, Оксфорды чингуытӕм гӕсгӕ. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы дарддӕр дӕр чысыл амалхъомадӕн ӕххуыс кӕндзысты. Очень хочется расширяться. Одного помещения мало, хотелось бы с маленькими детками заниматься, но им игровая нужна. Им вот столы, парты это не очень. Вот. Но с арендой помещения в этом городе все сложно. Не, ну в любом случае надо прорабатывать. Я буду думать, да, вот к сентябрю я хочу, планирую расширяться. Потому что сегодня очень уникальная программа, ну, в данном случае мы говорим о соцконтракте, который предусмотрен для жителей нашей республики. Фарон Цӕгат Ирыстоны бафыстой 2000 социалон контрактӕй фылдӕр. Арӕзт ӕрцыд 4000 бӕрц куысты бынаты. Премьер куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы аз ӕххуысы фӕрӕзӕй ӕппынкъаддӕр спайда кӕндзысты 10 1/2 цӕрӕджы. Зазойты Фатимӕ, Ксойты Тамила, Хъӕбӕлоты Диана. Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ газы службӕйы кусджытимӕ иумӕ радон хатт рацыдысты профилактикон рейды, сбӕрӕг кодтой, цӕрджытӕ хъармгӕнӕн гӕрзтӕй куыд пайда кӕнынц. Бацамыдтой сын, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры хи куыд дарын хъӕуы, уый дӕр. Ацы куысты сӕйраг нысан у адӕмы сыгъдхъӕстӕйӕ бахъахъхъӕнын. Ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй бӕстондӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Фыццаг уал пецы уавӕр сбӕрӕг кӕнын хъӕуы. Хъуамӕ газ макӕцӕй хъуыза ӕмӕ пецы куысты ӕндӕр аиппытӕ дӕр ма уа. Дарддӕр специалисттӕ ӕркӕсынц колонкӕ, аг ӕмӕ иннӕ гӕрзтӕм. Ахӕм техникон ӕркаст ӕнӕмӕнг мадзал у, хъӕуы йӕ афӕдз иу хатт аразын. Хӕдзармӕ бацӕуӕм, газ прибортӕ проверка кӕнӕм. Йӕ газ кӕд уадзы, уӕд ӕй сразу дӕр устранять кӕнӕм, цӕмӕй адӕм спокойнейдӕр уой. Газы службӕйы кусджытимӕ иумӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ. Специалисттӕ бабӕрӕг кодтой цалдӕр хӕдзары. Цӕрджытӕн радзырдтой, ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн кӕй нӕй, уый тыххӕй. Министрады кусджытӕ иумӕйагӕй газон хӕдзарады кусджытимӕ арӕх бабӕрӕг кӕнынц хӕдзӕрттӕ, цӕмӕй рабӕрӕг кӕнӕм газы ифтонггӕрзтӕ. раст кусой. Фӕзӕгъӕм сын, алы аз сӕ бӕрӕг кӕнын кӕй хъӕуы, газы ифтонггӕрзтӕ цӕмӕй хорз кусой. Специалисттӕ газы мигӕнӕнтӕй пайдакӕнынады аиппытӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Уӕвгӕ къуылымпыдзинӕдтӕ куы вӕййы, уӕддӕр уайтагъд бынаты иуварсгонд ӕрцӕуынц. Газы службӕйы кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады иумӕйаг рейдтӕ республикӕйы цӕуынц ӕппыныдзух. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мидисджын ныхӕстӕ актерты ирд архайдымӕ хъайтарты ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы ӕрвылазон фестиваль Ӕппӕтуӕрӕсеон студентон уалдзӕг. Театралон равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой дыууын къордӕй фылдӕр ӕппӕт республикӕйы минӕвӕрттӕ. Фӕсивӕдӕн мадзал дӕтты сӕ курдиат раргом кӕныны фадат. Ацы хатт студентон уалдзӕгӕн уыд патриотон темӕ. Калоты Дзерассӕ бӕлвырддӕр. Хӕсты фыд азтӕ сценӕйыл раст цыма профессионалон актертӕ ӕвдисынц, ахӕм хорз сын уайы. Алагирӕй рацӕугӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕг Баситы Чабӕханы тыххӕй равдыст адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг ӕвзонг чызг равдыста ӕцӕг хъӕбатырдзинад райгуырӕн зӕххыл гадзрахатӕй рацӕуыны бӕсты равзӕрста мӕлӕт. Мы воюем с вашими вождями, которые отправляют вас на смерть. Республикӕйы дыууын цыппар студентон къорды, уыдонӕй автошколледжтӕ, ӕхсӕз та уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты цыппар номинацийы театралон, музыкалон, кафты хуызтӕ ӕмӕ хивзӕрст жанртӕ. Ӕдӕппӕтӕй равдисдзысты 270 сфӕлдыстадон номыры. Сӕ тематикӕ иу – патриотон уӕлахиз. Наша кончилась баталия. Скоро Гитлеру капут! Иу ерыс та ма аивадуарзджыты хсӕн алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ ахуыргӕнӕндон хуыздӕрыл банымайой. Архайджытӕн студентон уалдзӕг у ахсджиаг, цӕттӕ кӕнынӕм райдайынц рагацау. О том, что мы выступаем на «Студ весне», нам сказали, наверное, месяц назад. Мы репетировали сами. Мы показывали балладу о зенитчицах, о маленьких девочек, которые защищали окрестности района Химки. И когда самой старшей было 18 лет, и, по сути, девочки, которым по 14, по 15, они стояли за этими аппаратами и защищали свою родину. Фӕсивӕды цӕттӕдзинадӕн аргъ кӕны жюри, кӕсынц алы лыстӕг хъуыддагмӕ дӕр уӕлӕдарӕс, декорацитӕ, музыкӕ ӕмӕ актеры дӕсныдзинадмӕ. Мадзаларазджытӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Студенческая весна является единственной такой программой, которая поддерживает именно творческие начинания не профильных студентов. Это, допустим, те же самые аграрии, те же самые экономисты, которые реализуют себя в творчестве. И эта платформа помогает себя реализовать и показать свой уровень на федеральном уровне. Конкурсмӕ ахӕсдзӕн дыууӕ боны, кӕронбӕттӕны гала-концерт. Студентон уалдзӕджы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бацӕттӕ кӕндзысты республикӕйы иугонд командӕ. Уый дарддӕр архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзады. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Профессионалон цӕттӕдзинады центры райдыдтой Iron Start, зӕгъгӕ, сӕрмагонд ахуыртӕ. Мӕй мӕрдӕджы дӕргъы 11 командӕйы республикӕйы районтӕй архайдзысты сӕ проектты райрӕзтыл. Бацӕттӕ сӕ кодтой алы фӕзилӕнты туризм, веб-разработка, ӕртӕды моделировани, амалхъомад, хӕдтӕхгӕ аппараттӕ, социалон проекттӕ. Ног фӕлтӕрддзинад райсдзысты 70 адӕймаджы онг, ӕххуыс сын кӕндзысты сӕ разамонджытӕ, амалхъом адӕм, куыстуӕтты хицӕуттӕ ӕмӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ. Ахуырты фӕстӕ алы архайӕг дӕр райсдзӕн сӕрмагонд ӕвдисӕндар, уӕлахиздзаутӕ та зынаргъ лӕвӕрттӕ. Махӕн нӕ командӕйӕн абон тынг ӕхсызгон у, кӕм архайӕм, ахӕм мадзалы уый тыххӕй. Фӕндит нӕ бирӕ фылдӕр цыдӕртӕ ногтӕ базонын ӕмӕ сӕ афтӕ дарддӕр пайда кӕнын. Проектная деятельность подразумевает возможность наших детей принимать нестандартные решения, быть практикоориентированными, видеть перспективу для своего развития. Республикӕйы иугонд командӕ фехтованийӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы чемпионатмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Ерыстӕ райдайдзысты 7 апрелы. Бӕстӕйы алы регионтӕй, уыимӕ Белоруссиимӕ, Казахстанӕй нӕм ссӕудзӕн 500 адӕймаджы. Республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты фӕндзай спортсмены рапиристтӕ, шпажисттӕ ӕмӕ саблисттӕ. Къуыри дӕргъы чемпионаты тох кӕндзысты майданты 12 комплектыл. У нас настрой боевой, мы вот сейчас готовимся к России, Будем надеяться, что выступим хорошо. Дети стараются. Я думаю, что в меру своих сил, вот у нас молодая команда, я думаю, они в восьмерке будут точно. Пока так. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, турнир саразынӕн рахай кодтой 5 милуан сомы мадзаларазджытӕ спорты министрад ӕмӕ фехтование Уӕрӕсейы Федераци. Ныртӕккӕ цӕуынц ерыстӕм цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Важно, что в этом чемпионате будут принимать участие ведущие звезды, не побоюсь этого слова, чемпионы мира, Европы, Олимпийских игр и приедут все сюда к нам. Такая возможность редко случается, когда можно будет увидеть. И я уверен, что этот турнир даст еще один толчок и импульс, импульс для того, чтобы дети наши приходили в секции. А это для нас самое главное. Махӕн равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дарддӕр нӕ телеканалы эфиры программӕ Изӕры рад йӕ амонӕг Къутӕрты Аида. Аида, де зӕр хорз, цӕуыл бакуыстат абон, цы радзурдзыстут телевизормӕ кӕсджытӕн? Де изӕр хорз. О, ӕцӕгдӕр, растӕй бафиппайдтай, мах абоны телевизормӕ кӕсджытӕн бацӕттӕ кодтам бирӕ цымыдисаг темӕтӕ, ӕмӕ уыдонӕй иу уыдзӕн ӕрӕджы Цӕгат Кавказы, дам, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуой тыхджын зӕххыскъуындтытӕ, ома мӕнӕ землетрясение кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиаг темӕйыл ӕмӕ ууыл ӕнӕмӕнгӕй абон адзурын хъӕуы. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыдис сӕрмагонд равдыст хъазахъхъӕгты тыххӕй. Ууыл дӕр дзурдзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уӕдӕ куыннӕ зонут нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, уыцы хабар дӕр ӕмӕ Ӕрыдоны районы ис тулдз бӕлас, цӕуы йыл 250 азы. Ӕмӕ уыйадыл абон ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ уазджыты ӕмӕ дзурдзыстӕм уый тыххӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цымыдисаг алы къабӕзтӕй ист темӕтӕ. Бузныг, Аида. Бузныг дӕуӕн дӕр. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут.